Duhdawtmi nu le pa, u le nau, ṭunghmun harhdam in na rak um cio maw? Tuiṭum ah hin Malaysia ram ih thleng Chin mipi pawl ih theih ṭulmi run lo hlawmnak ka nei ding ih, tufangte hi Malaysia ih um kan Chin mi pawl kan dinhmun duh um lo zet a um ih, kan dungbaite November thlacem ah khan Kawlram mi pahnih cun anmah Malay ram mi, Malaysian mi maw, khami kha an rak vel ih cutiin an that si. Khami thu kha tufangte cu Malaysia ram sungah nasa zetin hngawng a nei ih, himi hin ziang cin tiang ha kannih refugee pawl le refugee lo khal sehla Myanmar mi pawl ziang tlukin in hngawng ding timi hi theih a si hrih lo ih, hruaitu pawl tla an thinlung thuk tein an thlaṭem zetmi a si. Hitivekin Malaysia ram ih thil a thlen cu poi zetmi thil a si ruangah kan mipi ziang sualnak tuah lo mi tampi khal in an tuar phah theimi thil a si ih, kan pupa ṭong ih zawng ih lak ih ngau kang ti bangin mi ṭhalo, mi hlothlau, mi sualral pahnih khat ruangah mipi ziangmaw zat in tuar phah theimi thil a si ruangah thil poi tuk a si ih, kan ralrin thiam theinak dingah le hitivek thil ṭhalo pawl hi kan hrialnak dingah hitiin video ka run tuahnak a si. Cuih thu thawn pehpar in seh, cule tufang Malaysia ram ih UNHCR humhimnak hnuai ih a ummi Laimi siseh, hnamdangmi khal seh, zaten Malaysia cozah cun anmah cozah ah register an tuah thluh ding thu, hmin an khum thluh ding thu pawl tla seh. Cule tufang USA ih a thlengmi raltlan pawl seh, mivai pawl seh, an rampi President Donald Trump in an ram sungih mivai le raltlan pawl an thuhla cipciar zingzoi thluh sal dingin le cheknak nei thluh sal ding ih thu a suahmi pawl tla kha kan theih ban cincin hlawmawknak kan nei ding a si. Ka video a cem tiang in rak thlir dingah ka lo sawm. A hmaisa cun Malaysia ih thah awknak thuhla kha kan zoh ding ih, November thlacem ni 30 ah khan a si ih, Kawlram mi pahnih cun anmah rammi Malaysian mi kha an vel ih, khatiin kut an thlak natsat tuk ruangah lamzin kap ah an tanta ih hriamhma bia zet tuar in kiangkap ih mi veivak pawl in an sar ih zianghman thei nawn lo ih a um kha hospital ah an thlenpi nain a hriamhma biasiat tuk ruangah a thi ti kha si. Ih hihi ziang ruangah an that, an sual aw maw, lole tumhrimnak ih an thah maw, lole himi Malay pa hin a hmuhsuam ruangah maw, ziang ruangah timi kha cu thuhla cipciar theih a si hrih lo ih zingzoi rero lai a si. Cule an tuahmawh lai video file pawl tla kha cozah lam cun an nei thluh ti kha si. Lamzin kap ah Malaysia hi cu lamzinpi highway siseh, kiangkap ah hin CCTV hi an bun thluhmi a si ruangah olsam tein hmuh theih le kaih theih cu an si. Himi tualthattu Kawlram mi pahnih hi an kai ngah cih zo ih, Kawlram mi ti lawng khan a si ih, ziang miphun an si timi kha cu theih a si lo. Hitivekin thil sual rapthlak an tuah hi cu a poi nasa ih, a poi ti lo bak cu rel ding a um lo si ko, minung zovek kan va si khal a si le, ziangtluk misual an va si hmanah kanmah ih kut kan va thlak le kanmah in an par ih thil ṭhalo kan va ti hnak cun ṭuanvo neitu cozah hnenah maw, police hnenah maw report in, cutin i ti a si, khatin a ti a si, tiin report mai sehla hihi thil ṭha sawn a si ih, mah rori kut kan va thlak le kan va cangvaihnak hin thil ṭha hnakin thil ṭhalo hi a suahpi tam sawn a si. Cu lawng a si lo, Malaysia ram ah tui dinhmun ah kan dinhmun a si ngaingai. Kawlram mi a hleice in raltlan ih um pawl tla cu America in raltlan pawl a lak nawn lo tikah leitlun ram dangdang zohman in raltlan hi refugee pawl ngaihsak ih latu hi an mal zet a si. Ziangtluk an mal ti cu Delhi um, Thailand ih um le Malaysia ih um refugee a diltu pawl cun nan thei thluh ko ding. A feh tla hi an um mumal nawn lo ti tluk hi si. USA in a lak lo cun cutluk rori in a fehtu an mal, ramdang in an la lo. Cuvek dinhmun se zet ah kan um ih, Malaysia ram cozahpi khal in a ram sungah dan lo ih um minung an tam tuk ruangah thianfainak hi a nei rero a si. Cu lawng a si lo, UNHCR card nei rori pawl hman kha Malaysia cozah cun an ram sungah hitivek ih um huahho menter hi rem an ti nawn lo ruangah tu January ni 1 hnakum maw, January ni 1 hmai thla ni 1 ihsi khi cun UN card nei pawl hmuahhmuah seh, asylum seeker card nei pawl khal sehla an thuhla kha Malaysia cozah system sungah hminsin thluh ding a si thlang ih an hminsin a si le cu ziang a ra cang ding timi khal kha theih a si lo. Kan hrangah refugee pawl hrangah a him pei maw, him lo pei maw ti khal theih a si lo. Asinain Malaysia rampi cozah thuneitu Home Minister le Immigration Minister lamin an sim dan ahcun himi a cozah hnenih register tuah pawl hi legal zetin maw officially hnaṭuan theinak le cun thil dangdang ah hnangamte um theinak cu pek an tum thu cu theih a si. Amah lawngte ziangtlukin kan security hrangah kan thuhla kha in humhim sak ding timi lawngte cu theih a theih lo. A san cu cozah timi hnenih kan thuhla vung thlen hi cun ram khat le ram khat timi cu pehtlai thei ringring an si tikah Malaysia cozah hin teh in humsak pei maw timi tiang kha cu zianghman kan rel thei lo. Khai dinhmun kha si ih kan dinhmun hi duh um lo zet, hahiau um lo zet dinhmun a si. Tui kan sim zo vek khat lamah Malaysia hi tlukin kan struggle ih harsat kan tong rero ti lai ah ram thumnak pawl in raltlan pawl in la bet fawn lo tikah Malaysia hitin hrantang in mi tampi an um rero a si. Cutin kan umnak veng tinah ih kan Laimi hi kan si deuh tlangpi ti sehla si hnam dangmi khal ziangmawzat cu an um ko nain Laimi ṭhenkhat pawl a tlangpi thu cun 2021 hnulam ih ra thleng deuh hi an si ko. 2021 hlanah tla khan cun hivek buainak le lamzin kap ih sual aw buai, zuri buai tivek hi cu an um ṭheu ko nain a tam lo nasa, a tam lo lawlaw kanmah in kan thei ko ih maw a um cia pawl in. Cumi dinhmun a si, asinain 2021 Myanmar ram buai hnulam ih Malaysia mi tampi an ra thlen hnu hin lamzin kap ih buai, zuri buai, sual aw buai, khativek kha an tam thei tuk ih, cu lawng si lo, rammi pawl ih heknak ruangah operation lut, an hnaṭuannak ah an kai, an umnak inn ah operation an luh cil ih an kai tivek hi a tam thei ngaingai a si. Cutlukin rammi pawl ih mittlung loin le rammi pawl ih ngaih lo dingin an um rero ti lak lai ah thil ṭha lo zetmi lai thahnak tiang an vun tuah thotho hi cu a poi zetmi a si. Malaysia cozah khal in in theihthiampi hai sehla ti duhmi cu hitivek misualral mi thah hmang tivek hi cu kan duh lamlam lo. A cozah in an duh lo vekin kannih mipi khal in kan hai lo lawlaw timi hi rak thei hai sehla cu duhthusam zet a si. Ih hitivekin thilsual an vun tuah ih minung pakhat nunnak a hlut zia, a cozahpi in seh rampi pakhat hin minung pakhat nunnak a ngai thupit zia hi tuah kan vun zoh ding ih tualthat, laithat timi hi leilungtlun ram khuitawk khal in hremnak dan section an nei cio a si. Khami an section pawl kha ram khat le ram khat hi an bang aw cio lo ih asinain a tlangpi tu cun laithat murder maw, murder case an hrem dan hi cu a bang aw tlangpi a si. Malaysia hin hinah an dan hrampi Penal Code section 302 hinah hin fiang zetin a lang ih cumi ahcun hinah zokhal laithattu mi nunnak a latu cu thah siseh, death sentence maw, thih dan pek siseh ti si. Cu lo a si le a mal bik kum 30 ihsin kum 40 tiang thawngthlak siseh ti si. Thah si loin thawngthlak a si le cu cingdan maw, nuangfung ih nasa zet ih thawi kha voi 12 thawi siseh ti si. Ih hinah hin pakhat pakhat tein kan vun zoh ding ih thah timi death sentence timi hi cu an sual dan ih zirin tu ṭhimnak ah tuiṭum ih mithattu pawl tla hi ziang thubuai an nei ti cu kan thei lo ih hivek mithat laithat pawl thubuai court ih an suahpi dingah kan mailam in ih kan ṭang duh a si le cu lawyer kan san a ṭul ih sumpai tam zet cem ṭul a si. Cubetah ziangtin an that timi hi video file pawl tla an neih thluh ruangah ṭihnung zetmi si ih ziangtivek hremnak an pe ding timi cu court in an tlunah thu a ṭhen leh ding a si. Mithat rori an si, tumhrimnak rori in an thatmi a si ahcun death sentence thih dan an pe hngalh ding a si mai. Asinain lawyer an sang in maw asilole tipang thil thu in maw, asilole khat le khat an sual aw ih an khawng aw ngah pang ih khativek ih thi tivek a si ahcun, thah a si lo hmanah kum 30 ihsin kum 40 tiang thawngthlak ding a si. Khami kum 30 ihsin 40 tiang thawngthlakmi pawl kha cingdan voi 12 an taw thawi bet ding a si. Himi cingdan hi menmen ah kan neih pang ding ih tui tlawng in, thuṭhimnak ah Kawlram kan um cio ih border sawng kan um lai ih ca kan thiam lo ruangah maw, lo le thusim kan ngai lo ruangah maw, tlawng sikan kan phauh pian ruang ih kan saya pawl in, lo le a sawnghmu pawl in in thawi tivek kha cu a nep tuk. Tui himi murder case ih mi an thawimi hi menmen a si lo. Himi mi thawitu dingah hin a kum tel in an practice a si. Ralkap cak thelthel, balah tum thelthel, cumi pawl in an hmual tawp ten voi 12 thawi a si ih, an thawi lai hmutu ṭhenkhat in an rel dan ah voikhat an vun thawi ih, cu an vun thawi, an vun thawi ih, an thawi hmaisaknak zawn an vun thawi khi an titsa khi a pet corco thei ti si, a kuar cukco thei ti si. Cutluk rori ih na a si, an thawi ṭheh hnu hi cun mipa ngai ih um sal an um lo ti tiang kha an relmi si. Cutluk ih hremnak nasa zet hi si. Kha vun ruat hman uh. Lai that timi, mi nunnak laksak timi hi a hlawk lo zia. A thawknak ih ka sim zo bang khan, kan duh lo zet, kan thin hengtertu, nasa zetin kan thin in hengter ih kutthlak kan duh duahdo hmanah kan vun sup awk thei ih ṭuanvo neitu hnenah kan report thei a si ahcu a ṭha zetmi thil a si. Hi tlukin lai that hi hremnak nasa zet an pekmi a si. Lai that cu thah ding. Kan Baibal sung khalah mit ai ah mit, ha ai ah ha ti kha si. Hinah rampi leilung tlun ram zo vek khalin lai that pawl, tual that pawl hremnak dan an nei thluh. Malaysia ah hin tui ka sim zo vek Article Penal Code Section 302 ah hin fiang zetin in sim a si. Lai thattu cu thah ve ding. Thah a si lo hmanah kum 30 ihsin 40 tiang thawngthlak ding. Khami thawngthla pawl kha voi 12 thawi bet ding a si. A nat dan a rapthlak tuk. Lai thah ih man hlat lo zia, lai thah ih poi zia ti. Khami kha si midang nunnak laksak timi hi ṭihnung tukmi a si ih thil ṭha khal a si lo. Cu lawng a si lo. Zianghman ṭhathnemnak nei lomi a si. Vun ruat hman uhla, minung pakhat nunnak vun lak ih a poi zia le ṭihnun zia. Tuah Malaysia ram ah hi dinhmun hi a thleng ih, tuihlan khalah Kawlram mi le Kawlram mi thah awknak ti vek maw a rak um ṭheu ko. Asinain tuah Kawlram mi pawl in anmah ram neitu rori kut an thlak ih an that timi hi cu a hmual a na zet. Kan mipi, Malaysia ih um mipi khal ralrin zet a ṭul. Kan hnaṭuannak ah maw, kan veng hnenah maw, kan umtlannak ah kan fimkhur thiam zet cu ṭul ding. Himi hin ziangtluk tiang hngawng a nei pei timi hi thlaphan um zetmi thil a si ruangah lehhnu lamah cun kan ralring cio kei uh. Nu le pa pawl in Malaysia ih in ratter hi maw? Hiti vek ih ra sual men ding le zu ra in in sualralnak phunphun ra tuah in lamzin kap ih it men dingin kan nu le kan pa hin Malaysia in rattermi si lo. Cuti vek kha kan nu le kan pa in kan fale parih an duhsakmi a si lo. An fale pawl lamzin kap ah an sual aw ciamco, zu an ri, ihnak hmun khal nei lo in lamlak ah an riak, an it men ti vek hi maw? Nan nu le nan pa in vun lo hmu sehla ziangtluk in han ning a nat ding. Kan dunglam pawl khalah khan Laimi le Laimi khi Kepong lamah tla an sual aw, an that aw. A poi nasa Laimi le Laimi rori kha ti vekin a cang. Hremnak cu khazat kha si, natsat zia cu. Mi an that, an that ih hitin zalen in an thlah men dingah nan ruat pang kei. An thlah men lamlam lo ho kho, nasa zetin ho kho hremnak an pek ve. Curuangah, mi thah hi cu a ṭha lo nasa ti kha a fiang zet a si. Lai thahnak hin ṭhathnemnak zianghman a thlen lo lawlaw a si timi kha kan theih dingah ka rel duh. Cule a thuhnihnak ih ka run rel duhmi cu ziang a si tile, tufang Malaysia ram ih um ramthumnak beisei in UNHCR a ngahtu mipi pawl hi, kan Laimi telin Myanmar ram sungih UNHCR card neitu zate hin Malaysia cozah cun kum thar January ni 1 ihsi khin anmah a cozah rori ah register tuah thluh dingin a phutmi kha si. Himi UNHCR card nei zotu le asylum seeker card neitu pawl Malaysia cozah in cozah system sung rori ah an thuhla pawl khum ding an timi hi ziangtlukin kan hrangah ṭih a nung pei, ziangtlukin kan hrangah thil ṭha suahpi pei timi cu theih a si lo ih, himi thu khalah hin, UNHCR lam ihsin zianghman thusuahmi le tawlrelmi a um hrih lo. Kan UNHCR tla hi tui dinhmun ah ih boruak ṭha lo zet a si. Malaysia kan dinhmun te hi ih seher umza ngaingai a si. Ih khui hmun khui ram kan um khal a si le mi duhdo ding tein maw kan um thiam tla hi ṭul. Tu Malaysia ti vek tla cu, an ram ah duhtawk in zu kan rak in, Muslim ram a si, annih zu in tla an khap, zu in an duh lonak ram a si. Zu an rak in, kuva an vun keu ih, inn tluan ah, step tluan ah sen he he in an vun phui ih, zoh mawi lo ngaingai a si. Hitivek dinhmun in Malaysia cozah in in cohlang ih, Malaysia cozah in an mit khat lam sing in in enkawl rero timi hi ruah rero tikah Pathian zaangfahnak rori a si ti lo bak cu rel ding dang a um lo si ko. Kan UNHCR thu ah ziangtin hmailam ah ke kar vivo ding timi kha cu theihfiang a si hrih lo. Cun ram thumnak USA ih a um zotu pawl kha malten ka theih bancin ka vun lo hlawm ding ih, USA ih a thlengmi raltlan dinhmun in a thleng siseh, cun mivai dinhmun ih thleng khal sehla Donald Trump khan ih an sinak, an status pawl kha a zaten check thluh sal dingin order a suah ti kha si. Himi hi ih citizen nei cin pawl cu zianghman a ṭhihkhaih lo ding ih an tel lo ding ti kha si. Himi ah 2021 ihsin himi 2025 karlak ih Joe Biden san lai kan ti mai ke cu a ol zawng in Joe Biden san lai ih America ram sungah duhduh ih rak lut pawl, cun mivai pawl, raltlan dinhmun ih lut pawl kha check thluh sal ding a si. Cumi ah 2021 hlan USA ram rak thleng zotu pawl kha cu check an si lo ding ti kha zingzoi dan vekin theih a si. Cumi hlan ih a thleng zotu citizen ngah lo pawl khal nan si le green card te nan neih hniang hni cun 2021 hlan ih thleng nan si ahcun ṭihphan tuk ding a um lo. Cun 2021 ihsin 2025 karlak ih a thlengtu pawl cu zovek nan si khal a si le raltlan an si ah, mivai an si ah, an lo check thluh ko ding. Nan case, nan thuhla pawl an lo sut thluh sal men thei, cozah lam in an lo zingzoi sal ko ding. Cumi kha cu nan ralrin tengteng a ṭul ding ih, cumi ah raltlan Laimi pawl hi teh an tel ke maw timi kha thusuhnak um thei. Asinain cumi ah Laimi lawng kan check lo ding, Laimi lo hmuahhmuah kan check ding timi kha thusuahmi a um lo ruangah Laimi khal nan tel men thei. Cumi te kha nan ralrin dingah a thupi zet. Malaysia ihsin feh pawl nan si le UNHCR ih nan rak simmi ziangtin nan case pawl kha ṭha tein nan zingzoi sal ding ih theih nan tum sal tengteng ding. Cu lo a si le cu citizen nei nan si hrih lo ruangah, green card thaw lawng ih um nan si ruangah Donald Trump in a duh tik tikah a lo kuat tlung thei a si. Ih khami ah Malaysia ihsin UNHCR hnuai in a fehtu pawl, UNHCR ihsin a fehtu pawl hi ti. Himi pawl hi teh checknak an nei ke maw timi khal kha thufiang theih a si lo. A san cu UNHCR hi cu step by step tein RSD tiin, cun RSC tiin, Department of Homeland Security, DHS interview tiin interview pi cang voi thum lai rori neih a si ih, cuih hnuah America cozah in a lungkim ih a lakmi kan si ruangah UNHCR hnuai ih a ra fehtu pawl hi cu a hngong lo men thei ti kha thinlung te cun ruah a si. Amah lawngte a hngong tel pangah ralrin tluktu cu um lo ih nan ralrin cio ding kha hi hmun ihsin ka lo sawm bet duh. Nanmah USA ram sung ih a ummi pawl thuhla thei fiangtu kha tampi an um ko ding ih cumi nan rak sut a si le a fiang sinsin ding. Kei kha cu ral hla ihsin Donald Trump ih canganmi le cozah lam ih an thusuahmi tete ka rak siarnak ihsin seh, cun mithei pawl ih an ṭongmi pawl ka rak ngainak ihsin ka run lo hlawmmi si. Zianglam a va si khale, 2021 ihsin 25 karlak ih America ram sungah mivai in maw, asilole cazir in a va thleng ih a tangta lantatu ti pawl, lole visit in a va thleng ih a um lantatu ti pawl, lole Mexico lam ihsin a ra luttu ti vek pawl kan um pang a si le cu kan thuhla kha ṭha tein kan timtuah sal ding, kan ralring cio ding. A hleice in an huat zetmi cu tunah visit in an va America ram ah tlung duh nawn loin an tangta. Cule refugee asylum an va siauh. Khami kha an huat zetmi a si. Khavek pawl nan um pang a si le cu ralrin zet a ṭul. Cun khati vekin tunah ṭhimnak ah TPS an ti, Temporary Protected Status, khami thawn America ram sung ih um nan si khal a si le, tuah Donald Trump ih kaihhruai cozah cun cheknak an neih sal ding ruangah zamrang tein asylum kha apply nan tuah hlohli le a ṭha. Cuti lo a si le cu khami TPS, Temporary Protected Status, thawn nan um lai hrih a si ahcun Donald Trump in Myanmar ram a ṭha zo nan tlung thei ti ruangah an lo kaih ngah a si le cun lo kuat tlung cih ding. Cumi kha si, khati vek a remcang lo pang a si le Kawlram ah nan tlun ding nan hrangah ṭihnung a si le cu asylum kha nan apply lohli cu a ṭul ding. Kha pawl kha si a tlangpi thu cun kan theih dingah hleice in Malaysia kan dinhmun hi tui dinhmun ah a ṭha lo zetmi si. Leitlun hmun zakip ih um kan Lai mipi khal in sehla thlacamnak thawn kan bawm tlang cio kei uh timi tla kha ka run lo sawm duh. Cule neta video ah cun social media hmandan thu thawn pehpar in tla hlawmawknak kan run nei sal ding ih mi ṭhenkhat in social media hi sual thluh ṭha lo bepbep in an rel huk ho lawk mai ih kan Laimi mi ṭhenkhat hi hmuhnak niam zetzet, mai hmuh cinte lawng sim ih au buakbo mei khi kan um tikah social media ṭhat lonak thu ta rori kha aupitu an um ih a ṭhatnak lam zianghman an thei lo teh si ke maw timi khi ka ruat phah ṭheu ih curuangah khami thu tla kha fiang deuh in simawknak kan nei ding ih cumi pawl neta video ah seh, thudang thu ṭha ṭha kan theih ṭulmi te pawl tla hlawmawknak kan nei vivo ding a si. In rak thlirtu mipi nan zate parah ka lungawi, nan zate hnenah daihnak um hram seh.